Aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni muiq-eu aryamq tiq yamq parya-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Tiqkawv lof-aer iqnan Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr haw nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu garkawv uqdzan nga laer ngeur nar, iqbax noeqpov-euq gar laqkhaq caer-awq. Iqbax noeqpov-euq gar laqkhaq caer-awq laer garkawv uqdzan taqtaq-euq ma. Teumirnae iqnan tserdov taq-euq Jarlif ardeuv nga laer ngeur nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 10 lafkhoer anr-eu mae. Nymrma gui ma. Khoergar durni, iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov-euq gar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-eu mae laer nawmaf-anr ngar aer-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq deuq nuima lafkhoer nuima ghovpaer-eu jeq teu-aq, yawqghaq yawqnavluf-eu lafkhoer anr mir-a. Aqdui tsawrhaqzaq tsawrhaq tiq ghaq nae mrlaeq sharca-euq maqngeur nar, daeflaeq-eu maqngeur nar, mrlaeq taq-euq janrlaeq taq-eu jeq-anr maqngaer ni, maqngaer coer ni nuima lafkhoer yawduima-aer noeqtaq nya-eu mae. Tiqpov-aq nar, tsawrhaq tiqdeuq-aq nar, nuima paer-eu baqdanae tsawrhaq tiq ghaq-awr nae tiq ghaq yawkaq dawq maqngaeq cawq ni, arkhof arkhof-aer tiqzir zir lan-aer dawq maqngaeq cawq ni khawf, nuima lafkhoer nuipaer khoer maqbi byov-ir ni noeqtaq-awr nae, aqmyanluf nuima paer nya mir-a. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq mrlaeq sharca taq-euq khoerghaq, aqyawf mrlaeq sharca taq-euq garkawv deuq-anr noeqpov noeqpar-awr, iqbax sarpyaeq-awr noeqpov noeqpar-awr nae ghoflar ngae tiqjawr, tsawrhaq tiqpav na deuq tsawrhaq khoerdeuq-anr maqhageuf coer-a. Tsawrhaq khoerdeuq iqbax noeqpov noeqpar-euq gar laqkhaq maqcaer-a. Teulof-aer ghae-eu nuinoeq deuq anr-eu baqdanae iqnan iqbax noeqpov noeqpar-euq tsawrhaq deuq tiqpov-aq nar gaqkaq-ir mae, gaqdov yaf mae. Tiqpov-aq nar arhu ba daef-eu lof-aer daef daef-aer parjawr nya mae. Maqnoeqpov maqnoeqpar mawf-a. Aqjeq mirnae teulof ghae nga. Teulof-aer noeq-eu tsawrhaq deuq jawr-eu mirnae, iqbax maqpyaeq mawf-eu tsawrhaq deuq, iqbax maqpyaeq nya-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae, nuinoeq teulof-aer noeq-eu tsawrhaq jawr-eu mirnae. Aerkhawfni iqnan aqduimaf guidzeur yaf-euq Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq garkawv aertaq nga laer ngeur nar, zaqmiqzaq tiq ghaq pyur marbyav tiq byav bi ga byov taq-euq gar aqyawf pov-euq mae. Aqyawf povmawr ngae laqkhaq yawr caer-eu mae. Heulof-aer durni, Sanqpaq Yeqsur gar Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq-euq, iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov-euq gar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-eu mae laer aertaq-euq mae. Iqbaxzaq armyav ghaq laer tiq ghaq iqbax noeqpov-euq gar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq sharnoeq-awq sher. Iqnan aqdui Kalizaq armaf armur lafkhoer tiqpov-aq nar, yawduima-aer hageuf-eu gharduq shaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq daeflaeq daefcawv taq-eu gar iqbax noeqpov noeqpar mae laer jan-eu khoer maqjan coer-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir dzeurlar ngae, yawdaef aqjox-aer daef yaf-eu, dawq aqjox-aer ngaeq yaf-eu, aqjox-aer mr yaf-eu garkawv deuq-anr aqyawfmaf noeqtaq-eu mirnae, tsawrhaq teughaq iqbax noeqpov noeqpar-awr daefzir parlar nya taef-a laer, yufmav khawf maqmav haw-euq mirnae, sharnoeq khawf maqsharnoeq haw-euq mirnae, aqyawf nae iqbax noeqpov noeqpar-awr ghoflar maf laer aer-eu teu-aq, marmarni iqbax noeqpov noeqpar-eu maqngeur-a laer nuima lafkhoer noeq-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq aermawf-eu tiqjeq-aq, iqnan aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq nuima lafkhoer aqgeu jeq sharnoeq-eu garkawv aqdui tsawrhaqzaq maqsiq nya jir-a. Aerkhawf aqduimaf tiqjeq yasiq nya-eu jeq-aq, tsawrhaq tiq ghaq iqbax noeqpov noeqpar lar-euq laer aer-eu teu-aq, marmarni Miqyaer nae aqyawf bi noeqpov noeqpar-awr, tsawrhaq yawshuif tiq ghaq bipyeuf lar mae laer Miqyaer bae nuijan anr-eu lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq noeqpov noeqpar-awr Miqyaer jirpaw ghoflar ngae tiqjawr, mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer-eu lof-aer aqduimaf khawfni laqkhaq cawqcae kar-eu. Tsawrhaq tiq ghaq iqbax noeqpov noeqpar-awr Miqyaer jirpaw ghoflar-euq baqdanae aqdui khawfni tsawrhaq khoerghaq-anr ghaq caw bif-awq. Aqdui khawf tsawrhaq khoerghaq-anr guiqlanq saflar paw bihuiq bimanr larni, bighanr larni, dzeur yaf-eu navmaqtser bimuiq larni, aqyawf-anr ghaq caw bif-awr, nuinoeq nuidur caw bif-awr, dawq ngaeqnaeq-awr ghaq bifnaeq-awr cawdaeq cawtov mrnaeq nar, tsawrhaq khoerghaq marmarni aqyawf daefzir lafkhoer muiqlar taef-a. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur bimr mawf-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bimr mawf-eu gardeuq pyeuf-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq deuq, Kalizaq armaf armur lafkhoer haw ngae tiqjawr, tiqpov-aq nar, laqkhaq maqcaer-eu jeq khawfni jav mae. Tiqpov-aq nar, nuima ghovpaer taq-eu jeq khawfni jav mae. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan naef saqdaq hawr nae mirtsaq-euq siq khoertav iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov noeqpar-eu gar laqkhaq maqcaer-a. Aqjox-aer janr nae tsawrhaq khoerghaq bi cawv-ir nya paq nga laer laejae duidui-eu mae. Aerkhawf aqdui naef saqdaq-eu maeqnan taq caw tae, Miqyaer bigeuf mawf-eu maeqnan caw tae-awq. Laqkhaq caertavni aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf bihuiq larni, bimuiq larni, bighanr larni, de, Yeqsur Kali lof-aer bidur larni, aqduimaf cawdaef cawtov-awr aqyawf-anr cawba kar-eu. Tsawrhaq tiq ghaq marmarni iqbax noeqpov noeqpar-euq nar, aqyawf-anr ghaq yawkhav khav-aer binaeq-awq, aqyawf-anr cawba naeq-awq. Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr nae gar mrni gharduq guiqlanq yawkhav khav-aer sharcaw naeq-awr, iqnan Jarlif-eu tsanr lafkhoer haw-awr nae aqduimaf yagaq-euq lof-aer, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-eu nuima lafkhoer noeqtaq-awr nae, le maeqhu paw tsawrhaq tiq ghaq iqbax noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer jawr paw ghoflar ngae tiqjawr laqkhaq caer-awr, Miqyaer-anr jaceuq-awr, aqyawf Miqyaer jawr paw huiqlar manrlar nyani, ghaqkhav lar nyani, aqduimaf guiqlanq shar-awr tsawrhaq khoerghaq-anr cawba naeq kar-eu laer, yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer yawqghaq yawqnavluf nae ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer nuisar-awq laqkhaq caer jeq zaluf. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mqdaq khawfdawr nya jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma.